Usimaya lau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o Tala Fou Mai Samoa. Awina sa o mai mo oe e lau leiti o whaalongolongo le Radio Samoa tasilima iwa tolu amo. O te whaatalo whailo tātou o tino o le nei fo o tātou mafuta te walungo le ngāruenga le nei vāiaso o Tala Mai Samoa. O ngai wenga sori tū la fono le umia ma le whaatau mina atu o whaala au ma la au whaasaina e au fiei ma le aisa wa nga iei neiso e sua ngā leo leo I le a fiai o nisio ta vale laiti lau pasese po taxi I le whaatau wino le aisa. O whairoa lea tūlanga le komisino leo leo fa le pui pui ma le toi fua taina ina ua fesiringi e tu stala mai a whailo ai o se ngā luenga leo leo I vaiva se uta le vai aso o mawai e tau sa iri se tau lea lea se sori tū la fono tau whao lima ai mauai ma se ngā iwa inga o le whaatau wina leo le aisa. Whaalia e le komisina na whetau I le tau nu o leo leo I le whale o se ainga e sa iri le tangata na fia maua ai a nga ia tūloa ma taxi le whale o le ainga ma whapena o na whaia I loa sa iri ilinga ma mauai wa uma o na utu le aisa I tanga pepa ila. O taxi na awhea le whale o le ainga o le lātu ngā ruenga leo le tiliva ma whaatau watu le aisa. O le whale ta vale lau pasese o le TP na whaalia le komisina ia au a paau longo I tino Filipo. E wha amautu wai taxi na anga I atu I le whale o le ainga I le afiafi o le aso na whaiai sa I linga leo leo. E se lauta ala ale pepa tala o loa mo na o tau mafa ai sa tapu se sikaleti ma se ava malo se whaata wai. Wa ta pena le mtanga luenga leo leo whale pui pui maritoe fuata ina pe a wha fo I atu I leo leo. Whana po la au malosi o lo umia wha sori tu la fono inisi o le tātu tano. O le masi na fau le nei o au kuso wa amata ide por kalame le mtanga luenga le au ina mai leo la au malosi e wha sa o na wha auru fale mai I Samoa wha pea whana e wha tanga ai o lo umia I tūlanga ele ilai se neina. O le te tai o le tātu malo le te mai te ipa le mia o le sui min stafo I leo le mtanga luenga o leo leo whale pui pui ma le toi fuataina na sau noa e wha alau I loa aloa ia le amatalia o lea tau mawhainga a leo leo. O le nei por kalame na amatalia I le fitu tau sanga taluai ma o lo o wha awa o pea o na whaatinoina ina ia fo ia sori ngātu la fono e a fia ai a upenga marosi. O le naunau ta inga ia tu mau le saunga le mu o Samoa ai mai se o alo mwhanau le lumana e usi o tatu watunu. O se fufuanga te tau foi a wā le tātou tāpenatu mō le whanutanga taitai o mālo le tau pulenga ia Oktopa I le tausanga nei. I whaamau maunga le matanga ruenga ua whaamau ina ai a upenga mālosi mau tu tau na tau au ina mai e le mamalu o le tunu. Mai le tausanga I lua fesifuru lima anga I le lua fesifuru ono. E tau se lau sifuru fitu la au mālosi ma le lua se lau tau sifuru tasi utu tau na mawhai ona au ina mai I le tunu. O le tausanga e lua fesifuru vadu e vadu sifuru tasi la au mālosi na au ina mai. Mai le tausanga lua se lau lua sifuru luafe lua sifuru. E angai mai le tausanga luafe lua sifuru tasi. E se lau iwa sifuru vadu la au mālosi ma le wha se lau iwa sifuru wha au tutau na au ina mai. O le au whainga la e lima se lau iwa sifuru ono la au mālosi ai fitu se lau lua sifuru lima I au tutau. Ua whamawina fo I whamamaunga mtanga ruenga. Mai le asa muamua Januari luafe lua sifuru tolu anga I le asa tau sifuru o Iuni o le tausanga nei. E sifuru ono ni mata upu na afia ai la au mālosi. Ma o nei por kalame e whaamoe lava I le lango e si o tātou watunu a toa. I le pulenga mamalu a li imu whai pule nuu malala whangataitasi. Ina ia mawhai ai o na whaatau nuina mane manuia. E momoli whaapitoa le whaafitai le malo Australia e ala atu le poloketi o le whainga whapaanga manutanga ruenga o leo leo I Australia. Ma le langolango ina o le nei por kalame tāua. Se vaenga o le saunanga le fionga fia me Dr. Naomi Mataafa o le palemia ma le Swimming Star o le mtanga ruenga o leo leo whale pui pui ma le toi fuata ina.
O le tae au se sengi o le stofi na whaatino i le fioanga o fast outa. Whapele ainga o le ua moria le soli tū la fono o le whasi o te tangata whaamoemoina. Le i fonga whaasa moa i le ainga ma le nuu ino whaali. Na whaatino mua i lea soli tū la fono mātu ia. Na whaalia se moni mau whaatu tuaina. O le talia ai o le i fonga na alo ai le pa i o ainga ma le nuu o fast outa. E whaatino whaalo alonga mo le pa ia mau alunga o le fioanga o no whaali. Whapea fo i le ainga o le na maliu i le soli tū la fono. O tupe ma ia te tere o le malo na whaatino ai whaalo alonga basani. Ai sue ngā leo i le mali wai o se tamama i no whaali i whapea se malu o le malo. I lea lava whaaleve lave. Wa whailoa le komisina o leo lo talia nei le tau tonga whaapitoa mo i la ua whano soifua. Whaalia fo i le komisina le sunga au a paulongo i tino Filipo o le la au malosi a lo masalomia na whaatino ai le soli tū la fono e le i leise ne ina whaale tū la fono. O talia nei le whaalinga ma le te uvanga o ata pu e pupu u whaavao malo. E tā ua o le Focus on Ability International Short Film Festival. Se ata video na puina le tamaitai o whaolo utu mapu. E iai o na fianga tu mau. O whaingoina le ata na puina e whaolo. O le Dramatic Waves of Change. E whātatau lea ia fianga o le tunu o Kiripati. Mai suinga te tele o le tau. E pēna si la fia o Kiripati o se motu e fausia i amu. E le aini maunga maurulunga, ai o le lau whanua e lau ngatasi e pefoi o motu o tu valu, ma le atu maa le sala, o nisi o tunu o le Pasifika e o ngaonga tele o latu wa fianga, ona o suinga o le tau. O whailoa mai e whaolo ina ua fiso o tai iai, o le awhato atala noa i le naata na pue pe amanuia ma mautulanga, i le whaalinga o ata pue pupuu, le Focus on Ability International Short Film Festival. O le vai o sunei na longo i nai whaolo tu mapu e se whaalapitonga whaavao malo. E patino le amana ia ma le ati na eina o to mai mo tangata i eimana o ngā tu mau. Le talia ai o le nata mo lea whaalinga ma tauvanga o ata pu e pupu. O le alo tamaitai o le tātu tunu e peon si le fia, na soifua mai e pōla na vai, ai o ia au sia o onga maululunga universite, ia maa se tasi fo ia iei o na to mai, i le taleni o le musika. I le lua masina amata mai a iuni whaasolo mai a iu lai na te nei, na whai eisi mau o lunga o tau o loa tau sua uma penisini i Samoa. O leo o whae loa mtanga luenga o tupele malo, wa iai se wha mama a venga mo le nei masina o kuso, i le tau o i o loa. O le penisini sa tolu ta la fast fulu on sene le lita, wa pa unei le tolu ta la se fulu tasi sene le lita. O le sua ukiso sa tolu ta la fao no sene le lita, o lona tau fou, wa tolu ta la lua sfuru lima sene le lita. I le markarasini o lona tau fou wa lua ta la valu sene le lita, whaatusa lona tau sa ia iuni mai ulai, sa tolu ta la lima sene i le lita. O lo talo sia i so fo ni masina se lua, o whaatu maupea ia tau fou, o sua uu ma penisini. Manuia le whai unga le vai aso le tātu utino, soifua.